mati dulu listrik. Listrik mati dulu, listrik, listrik. Sap. Sini nak, kebut, kebut, aku lihat dulu. Nah, ini, Bek. Siapa, Bek?